juventude mak halo mudansa ba iha suku. Ha'u hakarak husu de'it pergunta ida. Tanba saida mak juventude agora seidauk kaer malu metin? I obstákulu saida mak juventude agora daudaun sei hasoru? Obrigadu. Alin sira, atensaun tan. Lalika obrigadu, liafuan obrigadu baku tiha ba tasi laran. Ya, atensaun. Imi menyerang sira. Hasoru sira. Lalika mai ho pergunta oioin. Uza imi-nia argumentu, uza imi-nia biban ne'e hodi bele debate ho sira. Ida ne'ebé mós, ida mosaun, hato'o imi-nia mosaun ne'e, xoke kedan buat balun ne'ebé mak sira hato'o katak la klaru. Lae, ohin ami hatete hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ohin, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u-nia belun ne'e dehan katak hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Depois nia bá bele xoke kedan, hanesan ne'e. Tuir ha'u-nia hatene, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Debate hanesan ne'e. Oke? Ya, tapi lae, ami sente dukur, di'ak liu ami sente ohin ba tasi. Ne'e para ami huu halimar ami. Ya, obrigada. Oke, ohin iha parte sira grupu Alia 17 de Abril katak dehan, se la iha joven katak la iha dezenvolve. Ohin ami dehan hanesan ne'e. Se kuandu se la iha joven iha aldeia no suku, ita-nia suku no aldeia sei la dezenvolve. Ne'e bele dehan de'it, katak iha parte ne'ebé de'it, aldeia ne'ebé de'it, kuandu se la iha joven, sei la iha dezenvolve. Iha parte katak dehan ema ne'ebé la eskola, ami sei la ko'alia konta katak iha parte loos la eskola. Maibé iha parte katak iha joven ne'ebé mak iha aldeia suku no aldeia la iha, suku no aldeia sei la iha dezenvolve. Katak ita joven nunka mais atu kontribuisaun hamutuk. No mós katak dehan debatór saida de'it mak ami halo. Entaun, iha ita-nia suku no aldeia katak ita halo iha ne'e paling iha mós desportu, hanesan agora ita daudaun ita halo iha eventu ida katak 12 de Novembru, ho nia tema katak promove talentu no kriatividade, ponte no dezenvolvimentu no suku Meti-Aut nian. Ida-ne'e, ne'e sai fonte ida katak joven sira-nia be kontribuisaun mak ida-ne'e ona. Di'ak, agora ita-boot iha perguntas ohin dehan sira. Joven mak iha be, iha suku laran, la iha joven, la iha dezenvolvimentu. Se karik joven agora daudaun iha ita-nia rai laran ne'e, hotu-hotu haree liu ba osan. Agora, problema sira akontese ne'e, saida mak ita-boot atu halo, no ita-boot juventude? Awa, oke, nu'udar juventude, ba sira ne'ebé mak hakarak dehan toma konta ba, hanesan, hanoin de'it ba osan, katak ida-ne'e futuru sei la ba oin. Ida-ne'e mak katak sei la dezenvolve ita-nia aldeia no suku. Mas ne'e realidade akontese daudaun ona. Sin, iha akontese ne'ebé, iha parte ne'ebé mak akontese. Oke, iha parte ne'ebé ita haree, iha suku laran ita hotu haree katak. Wainhira ita-boot haree suku iha kuandu parte hala'o ne'ebé. Suku kuandu hala'o atividade ruma, osan iha ka lae? Se osan la iha, la ba, se osan iha, entaun, ba, nu'udar ita joven agora, ohin loron ita hatudu ba sira katak se la iha osan agora ita tenke maju ba oin. Atu dezenvolve ita-nia suku no ita-nia aldeia. Atu bele hatudu ba aldeia seluk katak ita Meti-Aut mós sei brani. Sin, brani. Oke, sin, brani klaru duni. Maibé, kuandu ita-boot sira, kuandu hanesan juventude, ita mós tenke sira planu kle'an, maibé kuandu ita na'in sira de'it mak halo, ita-boot. Sin, ita-boot dehan katak planu. Planu loos ita atu bazeia ba suku no aldeia. I nu'udar ita joven hamutuk ho suku atu bele halo planu ba ita-nia suku no aldeia. Se ita la iha joven, se joven ne'e la iha, sei la halo planu, entaun ita-nia suku no aldeia sei la iha dezenvolvimentu. Ida-ne'e de'it mak tuir Konstituisaun RDTL iha ne'ebé de'it ema ko'alia hanesan ne'e. Obrigadu. Oke, sin, Konstituisaun RDTL, ha'u Konstituisaun bazeia ba artigu ida ne'ebé mak ko'alia kona-ba ida-ne'e? Iha artigu, iha katak, bazeia ba iha artigu 5 iha ba Konstituisaun RDTL katak, ema ne'ebé mak ho idade ne'ebé mak iha 16 anos, 30 anos. Lae, lae, artigu 19, artigu 5 ne'ebá ko'alia la desentralizasaun. I artigu 19 mak ne'ebá ko'alia kona-ba juventude ne'e knaar halo saida de'it, Estadu sempre tau matan fó valoriza juventude. Oke, se sai hanesan ne'e, bele fó motivasaun ba ema hotu. Kan iha parte ema ne'ebé mak kan, se kuandu iha joven no suku ne'ebé mak sei la iha, hanoin de'it ba iha sira-nia osan, hanoin de'it ba sira-nia an katak sira lakohi atu ita-nia suku dezenvolve. Entaun liuhusi ida-ne'e, entaun ita-boot sira ita bele servisu hamutuk, atu bele foti ita-nia aldeia tolu ne'e. Oke, ita-boot hadook tiha ona kolega nia perguntas dehan katak artigu 19, ita-boot la hadook tiha ona. La hamalo ona ami-nia perguntas, tenke ko'alia klaru ami-nia perguntas. Oke, di'ak, obrigadu. Ohin ita, ha'u só sujere katak ita-boot sira ko'alia katak juventude mak halo mudansa ba dezenvolvimentu. Ha'u ohin hakarak hatete de'it. Halo? Sin, dezenvolve mak halo mudansa. Ko'alia kasar, xoke nia. Se dezenvolve mak halo mudansa. Se la iha dezenvolve, aldeia no suku sei la iha mudansa. Tanba saida mak to'o agora joven sira sei la namkari hela? Realidade hatudu katak obstákulu sira mak sira hasoru, dezafiu sira mak agora daudaun joven sira hasoru. Agora ita-boot dehan katak joven sira agora la mangkal. Husi be ita-boot nia an, ita-boot nia dari joven ka lae? Saida mak ita-boot halo ba ita-boot nia suku no aldeia? Ida-ne'e pesoál, pesoál ema ida-ne'e. Sin, pesoál ema ida-ne'e. Nu'udar joven tenke halibur hamutuk atu bele kontribuisaun ba malu, bele dezenvolve ita-nia aldeia no suku. Ita hotu hatene katak dehan joven mak halo mudansa. Sin, mas joven mak halo mudansa. Realidade agora joven sei namkari hela. Sei namkari, agora mula. Minoria mak oferese nia an ativu, maioria sei la'o ladún. Entaun ita-boot buka maneira oinsá atu bele atrai sira-nia laran. Saida mak ita-boot halo? Entaun ho ita-boot nia karakter, saida mak ita-boot bele atrai sira atu bele hamutuk ho ita, ita bele kontribuisaun ba ita-nia suku no aldeia. Ita-boot nu'udar joven, saida mak ita-boot atu hanoin ba ita-boot nia suku no aldeia? Ida-ne'e kan, se ita-boot haree ita-boot nia joven balu katak namkari. Entaun, saida mak ita-boot halo? Tau kedan. No saida mak ita-boot atu hato'o ba sira? No saida mak ita-boot hetan ita-boot nia moris? Troka ema, ema ne'ebé ko'alia troka malu, labele. Dala barak ita haree realidade, ita haree. Bele sosializasaun, bele halo kampaña mós. Realidade hatudu nafatin joven la'o hanesan. Ne'ebé dezafiu sira joven sira hasoru ne'e, ha'u husu ba ita-boot sira. Tanba saida mak bele, atu bele fó vantajen ba sira, bele sira bele atu modifika sira-nia an. Sin, vantajen ba sira, ne'e liuhusi agora ita joven, saida mak ita hetan tiha ona, no di'ak saida mak ita hetan, entaun hato'o fali ba sira ne'ebé namkari, atu bolu sira hamutuk, ita bele enkontru, atu ita bele halo ita-nia atividade. Agora hanesan 12 de Novembru, ita joven aldeia tolu ita. Oke, sin, se kuandu sira lakohi, karik ita foti medida saida atu hasoru sira, hanesan juventude ida? Se sira lakohi, ita tenke servisu hamutuk ho sira. Ita tenta nafatin saida de'it mak sira lakohi, no saida de'it mak sira-nia hakarak. Servisu ita la'o tinan barak tiha ona, realidade hatudu nune'e nafatin. Sin, ne'e fila fali ba ita de'it. Se ida-ne'e la be, la sai realidade ita-nia suku, tenta nafatin saida mak agora ita tenke halo nafatin atu ita-nia suku ne'e bele hetan dezenvolve. Maibé maneira saida mak ita-boot sira bele halo? Ho maneira ne'ebé mak ita hakarak halo, entaun hanesan ohin ha'u dehan katak sira ne'ebé mak dook husi ita-nia aldeia no suku, bolu sira nafatin, ita sira nafatin, sira bele hamutuk ho ita. Ho ida, ho ita-nia laran haraik an, maski sira trata ita, maski sira dehan ita, ita haraik an nafatin, moris, moris nafatin, moris. Mas dala barak ita halo. Troka ema, troka ema mak furak, labele ida rua de'it. Troka, troka malu, ne'e para furak. Mas dala barak ita halo tiha ona sosializasaun barbarak mós hatudu katak joven mós sei la'o namkari nafatin hela. Oke, tempu hotu. Obrigadu. Ba seksaun ikus atu halo.